اللهم صل على محمد وآل محمد. Нуеца халабе, ал-Имаму ШагӀранияс минаналда хъвалеб доб заманиялъго, кин устарасда аскӀор ругел муридзабаз адаб-тиял гьарулел. Цо-цоял лъугьун шар къутӀун устар улаго гӀадамазда цеве мукьуларев гьавизе, нахъе-нахъе вилълъулев гьавизе, нилъ гӀадинанха, гӀадамалги тӀад релъанхъизарун, гьеб минаналда хъвалеб. Нилъер заманиялъ ругел муридзабаз гьарулел жал рихьун рукӀарани дос абилан, азул щибха бугебин абун, бетӀералде ишараги гьабун, цинги тӀуранищ тӀурачӀугойищин абун. Цо-цоясда квеш бихьизе бела, квеш бихьизе щибго гьечӀо, щайгурелъидал жагьилчиясул гӀамал жагьиласул букӀула, неца бицулеб жо буго минаналде мугъчӀвайги гьабун, минаналде мугъчӀвайги гьабун. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб, я дида, я нужеда ккезеги рекъоларо нилъ ШагӀраниясдасаги, къуддиса сирруясда гӀелмуги бугел, лъайги бугел ругелин, яги доб заманиялъ букӀараб жагьиллъудасаги дос бицулеб бугеб нилъер жагьиллъи дагьаб бугебин абун, анцӀ-анцӀ нуха гуреб, нус-нус нухалъ гьеб цӀикӀкӀараб бугеб, цинги нилъеда лъангутӀи гурунани. Гьелъ жагьилчиясда ккола чанги адаб гьечӀолъи адабин абун. Гьелъ гӀелму букӀине ккола, жакъа къоялъ бугеб унти бу. Тасаввуфалъул агьлуялъе къварагӀун буго суфиял рукӀине, гӀелму лъайги тӀалаб гьабичӀого. Жододаги кӀучун жив-жив муридасда жинда цеве вугев устарас кинаб гъин баччараб гӀелму тӀалаб гьабиялъулъ. Гьединго мухӀаддисунал русанани, цинги хӀадис хӀадисилан рукӀулел, гъоздаги ккун буго ал-Имамул Бухарияс щибго гъинги бихьичӀого, цинги цо загьирияб, цо кӀиго къаркъалаялъул ратӀли суннатги гьабуни гъол хӀадисал данде ракӀарарал щибго варагӀ, такъва, лъай тӀалаб гьабичӀогойин абун. Фукъагьазда ккун буго гьединанго, хӀакъикъаталда гьеб ккола жагьиллъи, нилъеда лъазе ккола кин гъоз гӀелму тӀалаб гьабураб цӀале, цинги тӀухьдул гӀалимзабаз гьелъул хӀакъалъулъ хъварал. Абу Гъудда абун чи вукӀарав Шамалъул гӀалимчи, Аллагьас жиндир хӀал алжамакьулъ батаги, ал-Имаму Кавсариясул мутагӀиллъунги кколан гьев, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, гьесул тӀехь ккола «Сабрул гӀулама» абулеб, гӀалимзабаз кинаб сабру гьабураб гӀелму баччиялъул тӀалибас цӀализе кколеб. Гьединанго гьесул тӀехь ккола «Къимату замани гӀиндал гӀулама», гӀалимзабазда аскӀоб заманаялъул къимат, хасго нилъеца цӀализе кколеб. Чанго санал рарав чи ватила гӀалимчийин абун, гӀадамаз цӀар чӀван, амма щибго жив хванани нахъе тараб жо батиларо. Я авалалдаса ахиралде щвезегӀан гӀелму малъарав мутагӀилги ватиларо, я хъварав цо барашуркагӀаги батиларо, цинги хабалъуве щибилан гъав инев цо кутакал гӀамалалги щибха букӀине гьедин заман тӀамурав чиясул. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъеда цере чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабиги, гъо заман хвезабураб куцги бакъ гӀадин цебеги букӀун, къиямасеб къуялъ Аллагьас гъолачиларищ нилъее хӀужжаялъе? Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Муридасулъ адаб букӀула лъаялъул къадаралъ. Мурид гуресда аскӀоги батӀалъи гьечӀо. Аллагь лъаялъул къадаралъ гьабула гъос Аллагьасул адаб. Анбиял-русулал лъаялъул къадаралъ гьабула гъос анбиял-русулазул адаб. Вализаби, гьединанго шайихзаби, салихӀунал лъаялъул къадаралъ цӀунула гъос гъозул адаб. Гьединанго цогидаб халкъалъул адаб гъос цӀунула жиндие тарбия кьеялъул къадаралъ, гӀелмуялъул къадаралъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъ рукӀине бегьулареблъи жагьилзаби киниги устарзабазул муцӀбухъе гьужум гьабулелъун, гъура эхетизе жив-живасул гӀишкъу бугелъун, амма нилъее зарал гурунани гьелъ пайда кьолареб. Гьеб буго Сайфулла Къади къуддиса сирруяс хъвалебги жиндир тӀухьдузда, бищунго жиндир ракӀ бухӀулеб жо бугила устарзабазул муцӀикӀалтӀа эхетун араб заманаялда нахъин абун. Гьеб кӀучезе рекъоларо. Гьединанго нилъеда нилъ цо кутакал чин ккезеги рекъоларо. Жив-живасда ккезе ккула дун тӀарикъаталъе агьлуго вугодай. Цинги ха, гьединан нилъеда ккулеб букӀарана нилъ хӀакъикъаталда. Цинги муридзабазда гьуркьубни киб нилъеца чӀухӀдари гьабизе букӀараб, мурид гуресда гьуркьубцин гьабизе букӀичӀуще, жив-живасда жив агьлу вугодайин абун, гьечӀодайин абун жиндаго жиндирда тӀад ишкал бижулеб букӀиналъ. Амма нилъеда жив кутакав мурид, устар вукьулев, гьаб, доб, гъоб, гъодинан ккезаби, гьебги ккола жагьиллъи. Щайин абунани, гьеб хъвадулев Сайфулла Къади къуддиса сирруяс 86-абилеб страницаялда нижахъ бугеб нусхаялъул жиндир мактубатасан, ХӀасан устарасухъе къуддиса сирруясухъе. Гьаб буго жакъа ругел муридзабазе кӀвар бугеб жо диеги, нужееги. Цин цогидазе нилъеца гьаб цӀализегӀан. ФагӀлам, я ахи, дуда лъая, дир вац. ХӀасан устарасухъе хъвалеб буго къуддиса сирруяс, Сайфулла Къадияс: «Акъамакумуллагьу тагӀала гӀалал мушагьадати лати турисул мукалама». Аллагьас мун чӀезавегила магӀнавияб куцалъ Аллагь вихьулеб даражаялда гьелъ тӀад гьабулеб Аллагьасдехун магӀнавияб куцалъ мукалама, мунажа гьаби, ана живила фи замани су, цо квешаб заманиялъулъ вугила. Гьаб нилъер заман бихьун букӀарани, цинги абилан доб месед букӀун бугин абун. Ла юмкинул вусукъ гӀала нуфусина. Нилъерго напсазда божизе рес гьечӀеб заманиялъулъ вугила, квешаб заманиялъулъ. Фаддан гӀалал гъайр, цогидасдани божи кибила гьабулеб. Ва къад къала ссадикъуна, ритӀухъал гӀадамал дагьлъанила, ай муридзабасан. ХӀатта ла нара мингьум ахӀадан, гьездасан цониги чи жинда вихьулевги гьечӀо. ХӀатта сара, лъугьинеги лъугьана жал, бихӀайсу, гьеб куцалъ, лав къала ахӀадун, цуяс абунани, касуратил бидгӀа, бидгӀаби гӀемерлъана, ва загьабати тӀарикъату билкуллия, тӀарикъат ана, гьанже тӀарикъат гьечӀилан цуяс абуниги, ла сагъа лагьу ан якъула залик, гьесие гьеб абизе бегьулеб куцалъ. Нилъги рихьун рукӀарани цере, къватӀиса вачӀарав чиясда, руччаби цере рахъизарун, ахӀдезарун, гьаб гьабун, доб гьабун, гьагӀав жулла гъулелда гьуркьуб, цинги гъосги абилан, тӀарикъаталъул тӀухьдузда гьал жал хъван гьечӀо, гьеб тӀарикъатго бугодайин абун. Цинги гъов чиясе нух букӀинарищ гъодин абизе? Гьеб буго гьанив Сайфулла Къади къуддиса сирруяс абулебги, гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо, нилъ сабаблъун цоги чи, нилъедаги нилъер устарзабаздаги, устарзабазухъе бачӀараб тӀарикъаталдаги тӀад щакдариялъе сабаблъун. Хадуги хъвадулев Сайфулла Къадияс: «Аллагьумма нагӀам, уйла, иннал фитната гӀаммат, фитна гӀамлъана, мин гьаулаил жугьала, гьал жагьилзабасан, муташайихуназдасан, ва гьел гури цогидалги жагьилзаби, жиги-жуги муридзаби, жагьилго ругел, жодоца тӀарикъаталъе зарал гьабулел, жодода хьвадизе лъачӀого, гьединанго жал рукӀине кколеб куц жодоца цӀуничӀого, якъмагӀуна асаса гьазигьи насабил гӀалия билкуллия, тӀубараб куца жодоца гьаб тӀарикъаталъул насаб бахъулел. Гьаздасан бугила питна, бизагӀмигьим, жодоца дагӀбаги бан, аннагьум муаййидуна, жодоца гьеб щула гьабулеб бугин, дин къуват гьабулеб бугин. Жакъа нилъеца гӀадинанха. Цебе ккара-ккараб куцалъ нилъеца лъай кьулеб буго. Цебе ккара-ккараб куцалъ муридзабаз жодорго хьвади яшав гьабулеб буго. Нилъедай кколего жал-жалазда цинги нилъ жив-живав дин щула гьабулеб, къуват гьабулебин, нахъехун балагьараб мах идеологиябиги цӀикӀкӀулел ратула, наркоманиялги, спайсалги, майсалги биххун ине халкъги батула. Ва ла райба, щак гьечӀо, анна гьаза гьаб мин ашратӀи ссагӀа. Гьабила ахир заманиялъул гӀаламатасан букӀи щак гьечӀила. Хадуб, ва анна касрал муридина, муридзаби гӀемерлъи, мин тилкал ашратӀи, къиямасеб къо чӀеялъул гӀаламатасан бугила. Муридзаби гӀемерлъи, ккаравги, ккечӀевги вачӀи хӀежалде гӀадинанха, хӀежалде бизнесалъ улевги дуве, курорталъ улевги дуве, ихтилат-кепалъ улевги дуве, цӀар къварагӀаравги дуве. Дова гьоркьоса цо кӀиго Аллагьасе гӀоло вугевги камун вукӀинищха? Лима аннагьум ясубуна илайгьа, жал рукӀиналъе гӀоло тӀарикъаталде тӀаде кӀанцӀулел. Васбатал асади гӀалал фариса, дов гъалбацӀ чанида тӀаде киниги, ва яктафуна би исмил мурид абулеб цӀарудалъун гӀейги гьабун чӀулел. Факъат гӀицӀго, ва язуннуна, жододаги рекӀеде кколеб, анна залика тажавузу минал къантӀарати, гьелъ жал сират бахун доба рахъалде рачулелин. Жакъа нилъеда кколев гӀадин, хабалъе вачӀун устарас жаваб кьула, махӀшаралда цинги кинабго хӀисаб-суал гьабула, цинги ахиралда сират бахун дуве хун лъула, машаллагь. Цинги вегун чӀеларищха гъов лъагӀалица ушкулалда дов мутагӀил гӀадинан лъагӀал ахиралда учителяс ЕГЭ хъвазе буго лъалев. Цинги асе хӀалтӀун щиб абизе? ХӀакъикъаталда нилъеда лъазе ккола, гьеб хӀисаб-суалалъул ишал накъу гьарурав чи цо кӀиго-лъабго чи ватанани, лъикӀав вализаби, шайихзабазда нилъеца гьездехун инкар гьабиларо, амма гӀазабалъул аятал Къуръан цӀун букӀиги, гьединго хӀадисазда букӀиги, вализаби, шайихзабаз бицулеб букӀиги, Сайфулла Къадияс абулеб букӀиги, гьайгьат, кисайила, инналлагьа мавакъифун. Гьеб къиямасеб къуя сират бахулаго чанго захӀмалъалаби ругила. Гьединан цохӀо мурид абун цӀаруда гӀунчӀулеб жо гьечӀин абун. Гьеб буго Сайфулла Къадияс мактубаталда хъвалеб 86-абилеб страницаялда.